Сывлӑх сунатӑп. Паян кӗнеке тата автор прависен пӗтӗм тӗнчери кунӗ. Ҫавна май эпир хамӑр студине Чӑваш кӗнеке издательствин тӗп редакторне Валерий Николаевич Алексеева чӗнтӗмӗр. Сывлӑх сунатӑп. Валерий Николаевич, совет тапхӑрӗпе танлаштарсан автор прависене хӳтӗлес енӗпе улшӑнусем нумай пулса иртрӗҫ-и? Паллах, пурнӑҫ малла шӑвать, пур енӗпе те улшӑнусем пулса иртеҫҫӗ, ҫав шутра автор прависене хӳтӗлес енӗпе те. Эп кунта ӑнланмалла пултӑр тесе кӗскен анчах каласа хӑварасшӑн. Малтанхи саккун, совет законӗ, автор прависен законӗ, вӑл пӗчӗк брошюра пекчӗ. Халь ӗнтӗ ҫӗнӗ саккун вӑл, граждан кодексӗн черетлӗ вӑл кӗнеки темелле, томӗ темелле ӗнтӗ, пайӗ. Ҫав саккун вӑл питӗ тачка кӗнеке пек. Уна, ун ҫумне ӑнлантарусене хушсассӑн вӑл Библи пек хулӑн кӗнеке. Мӗншӗн-ха ҫак закона йышӑннӑ? Мӗншӗн тесессӗн эпир халь ытти ҫӗршывсем ҫине пӑхса ӗҫлетпӗр. Тӗнче шайне пырасшӑн, шайлашасшӑн тӑрӑшатпӑр пирӗн ҫӗршыв. Ҫав, ҫав ҫӗршывсен саккунӗсемпе ҫавсем патне ҫывхартас тесе ҫак саккуна йышӑннӑ. 15-20 ҫул каялла пирӗн республикӑра автор прависене хӳтӗлекен ятарлӑ учреждени пулнӑ теҫҫӗ. Халӗ ун пекки пур-и? Пулнӑ ун чухне агентство текен, автор прависемпе ӗҫлекен агентство пирӗн республикӑра пулнӑ уполномоченный, пӗр штат ӗнтӗ пулнӑ. Вӑл мӗн енпе ытларах ӗҫленӗ-ха ӗнтӗ? Вӑл ытларах ҫав гонорарсем тӳлес енӗпе ӗҫленӗ, сӑнаса тӑнӑ. Ун чухне Белоруссирен те, Украинӑран та, Молдавирен те, Воронежран та, Ярославльтен те авторсем кунта хӑйсен произведенине ярса тӑнӑ. Вӗсем журналсенче, коллективлӑ сборниксенче, уйрӑм кӗнекен тухнӑ. Ҫав, ҫавсене тӳлес ӗҫе вӑл сӑнаса пӑхса тӑнӑ. Питӗ кирлӗ ӗҫ тунӑ ӗнтӗ. Халь унашкал единици ҫуккӑ пирӗн. Чулхулара пур агентство, Мускавра пур, а пирӗн республикӑра ҫуккӑ. Апла пулсассӑн каламалла ӗнтӗ авторсен правине хӳтӗлес ӗҫ вӑл авторсен хӑйсен тивӗҫӗ. Чӑваш литературин историйӗнче автор правине пӑсни пулнӑ-и? Пысӑк хирӗҫӳсем мӗне пула тапраннӑ? Паллах, чӑваш литература историйӗнче тем те пулнӑ, ун пекки те пулнӑ. Пысӑк хирӗҫӳсем те, пӗчӗккисем те пулнӑ. Но ун чухне пӗр уйрӑмлӑх пулнӑ ӗнтӗ. Ун чухне чи малтан суда ҫитиччен ӗнтӗ ҫак ыйтусене парткомсем пӑхса тухнӑ, университетсен, институтсен ученӑй совечӗсенче пӑхса тухнӑ, сӳтсе явнӑ, авторсене хӑтӑрнӑ унта, выговорсем панӑ, ытти майсемпе те усӑ курнӑ. А суда ҫитернӗ ӗҫсем те пулкаланӑ ӗнтӗ, но вӗсем питӗ сахал пулнӑ. Эп каласа хӑварма пултаратӑп пӗр-икӗ тӗслӗх. Пӗр автор тепӗр автора суда панӑччӗ, вӑл калатчӗ ӗнтӗ ман романран пӗр пайне сӑптӑрса илнӗ тесе. Тавлашрӗҫ, вара суда кайса тавлашрӗҫ. Суд татса пачӗ вӑл ыйтӑва. Тепӗр тӗслӗх, тепӗр автор ӗнтӗ хир сысни пек хирсен те кӗрсе ларасшӑн пулнӑ автор ҫумне. Соавтор пуласшӑн пулнӑ. Ҫак ыйтӑва та суд урлӑ татса пачӗҫ. Кайран кӗнеке тухрӗ ӗнтӗ вӑл. Автор хӑй анчах, автор, соавторсӑрах. Ҫавӑн пек ӗҫсем пулнӑ. Анчах та каласа хӑварасшӑн, ун пек ӗҫсем питӗ сайра пулнӑ ун чухне. Малтанхи тата хальхи саккунсене илес пулсан вӗсен уйрӑмлӑхӗ пур-и? Тата паян автор прависене камсем ытларах пӑсаҫҫӗ? Ну, кунта каларӑм те, хальхи закон вӑл питӗ пысӑккӑ тесе. Малтан эпир ытларах калаҫнӑ ҫав автор прависем пирки калаҫнӑ чухне текстсем пирки. Халь изобретательсем те, авторсем, дизайнерсем те авторсем, музыкӑна ҫыракансем, музыкӑна сарас енпе каллех ыйтусем сиксе тухаҫҫӗ, смежный право тетпӗр ӗнтӗ. Вот ҫавна май ҫав закон пысӑкланса кайнӑ пуль ӗнтӗ. Анчах та тӗп япаласенче те улшӑнусем пулнӑ, анчах та вӗсем тем пекех пысӑк улшӑнусемех мар. Камсем пӑсаҫҫӗ-ха паян автор прависене ытларах? Тӗлмелле пулин те чи малтан чи нумай пӑсакансем студентсем. Вӗсем интернетран ҫырса илеҫҫӗ, курс ӗҫе хӳтӗлеҫҫӗ, диплом ӗҫе хӳтӗлеҫҫӗ, кайран вӗсене ҫапса кӑлараҫҫӗ, унта пурне те валеҫсе параҫҫӗ. Ку каллех автор правине пӑсни ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне шавлаҫҫӗ халь питӗ нумай ҫӗршывпех шавлаҫҫӗ диссертацисем хӳтӗлени ҫинчен. Унта пӑснисем пирки калаҫҫӗ. Ун пек япаласем пирӗн республикӑра та пулнӑ та халь те пур вӗсем. Вот. Тата хирӗҫӳсем сиксе тухаҫҫӗ. Вот ҫав юрӑсем, музыкӑсем ҫырас пирки. Дизайнерсем хушшинчи тавлашусем. Ну, авторсем хушшинче ыйтусем, тавлашусем питӗ сайра пулаҫҫӗ вӗсем. Ытларах пулсассӑн та вӗсем ҫав тӳлес ыйтупа ҫыхӑннӑ. Юлашки вӑхӑтра район энциклопедийӗсем тӑтӑш тухрӗҫ. Вӗсенче автор прависене хӳтӗлесе хӑварнӑ-и? Пусни тӗл пулать-и? Ну, паллах, энциклопеди хатӗрлес ӗҫ вӑл питӗ йывӑр ӗҫ. Унта мӗн чухлӗ материал пуҫтармалла. Унта авторсен йышӗ те тепӗр чухне питӗ пысӑк пулать. Пуҫтармалла унта хальхи те, иртнӗ материалсем те, картӑсем те, схемӑсем те, нотӑсем те унта, фотографисем, тем те, тем те. Хӑш чухне пулать пуль ӗнтӗ манса хӑварасси те, юри тумаҫҫӗ, анчах та кӑтартма манса каҫҫӗ ӑҫтан илнине. Янасем пӗлмеҫҫӗ те тепӗр чухне. Вот сӑмахран калама пултаратӑп, чӑваш энциклопеди тухрӗ тӑватӑ томлӑ пысӑк кӗнеке, хулӑн кӗнеке. Хӑш чухне ҫав энциклопедире илеҫҫӗ пӗр статья или тата нумай илеҫҫӗ. Ниҫта кӑтартмасӑр чиксе хураҫҫӗ хӑйсен энциклопедине. Ку, паллах, автор правине пӑсни пулать. Сирӗн издательство ҫавнашкал хирӗҫӳсем ан тухчӑр тесе мӗн тӑвать-ха? Ку енӗпе ятарлӑ пӗлӳ илеҫҫӗ редакторсем? Ну, мӗнле калас, эпир ҫав пысӑк закона кунта хуратпӑр та кунӗн-ҫӗрӗн уҫса ларатпӑр тесе калама пултараймастӑп. Мӗншӗн тесен пирӗн ӗҫсем ахаль те нумай. Анчах та йывӑрлӑхсем сиксе тухсассӑн, пӗр-пӗр хирӗҫӳ сиксе тухас пулсан, эпир хамӑра кирлӗ статьясене уҫса вулатпӑр. Тата эпир тӗп япаласене пурне те пӗлмелле ӗнтӗ. Тӗп япаласене ҫынсем пӗлеҫҫӗ, вӗсен тавракурӑмӗ сарлака пулмалла. Вот ҫав тата уйрӑммӑн эпир нимле семинарсем те туса ирттермен. Эп хам пӗрре пулса курнӑччӗ Йошкар-Олара ҫав енпе ирттернӗ канашлура, паллах, усӑллӑ пулчӗ вӑл. Енчен те пирӗн пӗлмен ыйтусем пулсассӑн эпир е ыйтатпӑр кӗнеке кӑларакансен ассоциацийӗн юристсенчен ыйтатпӑр, е кунти юристсене тытса эпир вӗсемпе канашлатпӑр, хамӑр пӗлмен ыйтусене вӗсемпе эпир татса паратпӑр. Ҫыравҫӑсем пурнӑҫран уйрӑлсан вӗсен произведенийӗсем юлаҫҫӗ. Вӗсен ҫемьесемпе ӗҫленӗ чухне эсир мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулатӑр? Ну, паллах ӗнтӗ, наследниксем те пӗр ӗнтӗ. Вӗсен ачи-пӑчисем, мӑнукӗсем тата ытти ҫынсем те. Вӗсемпе ӗҫлеме чылай йывӑртарах. Килӗшӳсем ҫине ал пуснӑ чухне вӗсем яланах кунлашаҫҫӗ унта, нумайрах вӗсене тӳлемелле. Авторсем пек мар, авторсем хӑйсем вӑй хурса ҫырнӑ пулсассӑн та вӗсем пӗлеҫҫӗ, мӗн чухлӗ тӑнине те пӗлеҫҫӗ вӗсем. Акӑсем шутлаҫҫӗ тӑстан ҫӳлтен тем чухлӗ япала укҫа-тенкӗ ишӗлсе анас пек кӗтсе тӑраҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа вӗсемпе ӗҫлеме ҫӑмӑл мар. Акӑ ман алӑра пӗр кӗнеке, «Шӑна мыскари» ятлӑ. Ҫак кӗнеке вӑл хӑйӗн саккунлӑхне упраса хӑварнӑ-и? Паллах, Корней Иванович Жуковский вӑл паллӑ классик, вӑл тахҫанах пурӑннӑ пек туйӑнать-ха ӗнтӗ пире, анчах та вӑл пысӑк пурнӑҫ пурӑнса ирттернӗ, вӑрӑм ӗмӗр ирттернӗ. Вӑл 69-мӗш ҫулта анчах вилнӗ, 50 ҫулта ҫитмен-ха. Пирӗн автор прависем 75 ҫул тӑршши пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир унӑн мӑнукне Елена Цезаревна Чуковскаяна шыраса тупрӑмӑр, унпа ҫыру ҫӳретрӗмӗр, килӗшӳ ҫине ал пусрӑмӑр. Килӗшӳпе ҫав килӗшӳре пӑхнӑ май ӗнтӗ ӑна ярса патӑмӑр Ҫак кӗнекене калӑпланӑ хыҫҫӑн вӑл ӳкерчӗксене пӑхасшӑн пулчӗ. Ҫав вырӑсла та чӑвашла текстсем мӗнле вырнаҫтарнине пӑхасшӑн пулчӗ. Эпир ярса патӑмӑр, кӑтартрӑмӑр. Юлашкинчен вӑл килӗшрӗ, алӑ пусрӗ, вара саккунлах тухрӗ вӑл кӗнеке. Апла пулсан лайӑх. Валерий Николаевич, тавтапуҫ сире. Тепри тӗл пуличчен. Сыв пулӑр.